Nah, ini pencinta ilmu, mohon maaf. Meki nallo doangang malaika ini, tasappa. Iya, majelis ilmu, entah acara maulid, entah acara Isra Mi'raj, entah majelis ta'lim, onrong aggurung. Hadirki. Okko itu nello doangi malaikae. Aga nello doangi malaikae, kata hadis Nabi, mappammulaki hadere lettu lisuki, de napaja nello doangi malaikae supaya naddampangi Puang Allah Ta'ala. Orang yang bertobat dari dosanya seperti tak punya dosa. Kanjaro kamata. Tau toba e pole okko dosana, mappada to degaga dosana. Makanya paling penting tomatoakke. Ya, selalu beristighfar, beristighfar, beristighfar. Kanjana agamata tomatoakke. Iyatu Puang Allah Ta'ala, yaku deceng melo ipegau, nappai niakang, nacatani malaika siddi. Aga nasa Puang Ta'ala? Akkalarapanganna. Narekko ibalance agagatta okko agamana Puang Ta'ala, mappada tassanrupa narekko mattanaki sibiji ase. Sibiji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala khairil makhluqat wa ala alihi wa sahbihi as-sabiquna il khairat. Alhamdulillah, werekkada kaminang malebbi nennia kaminang sipato simata ripuada. Ilalenna sukkuru'ki siaga eganna pappenyamanna Puang Allah Ta'ala. Sukkuru'ki nasaba engkaki napile Puang Allah Ta'ala rupa tau. Paulle Puang Allah Ta'ala pancajiki tanang-tanang. Paulle Puang Allah Ta'ala pancajiki olokolo. Tapi alhamdulillah, napileki Puang Allah Ta'ala rupa tau anu ripancaji kaminang malebbi. Selanjutnya to sukkuru maraja engka siki mancaji rupa tau, napileki si Puang Allah Ta'ala ata malebbi. Aga tanra labbiretta, nasaba engka siki hadere ri bolana Puang Allah Ta'ala. Sai-sai tanrana to malebbi e, mancaji tamunna Puang Allah Ta'ala. Nanigini tau melo mancaji tamunna Puang Allah Ta'ala, engka lalo hadere ri bolana Puang Allah Ta'ala. Apalagi naipegau'i seddi pakkasiwiang waji malebbi yang sumpajang magaribi, dan alhamdulillah engkaki gaukangngi ri engkana mabbere jama. Maleddeki maddennuang, podo bare napannennungengngi Puang Allah Ta'ala. Simata pegau'i jama-jama malebbi e, gangkatta lisu matti ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Salawa nennia mappassalama, de to niallupai simata makkiri lokko ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Gau-gau malebbi, narekko nasibawai salawa, insya Allah lattui okko Puang Allah Ta'ala. Tapi gau-gau malebbi, degaga salawa'na, ayakketorangi nasa anre gurutta, de nalettu okko Puang Allah Ta'ala. Ibara'i sura amala'ta, iyapa nalettu sura'e narekko engka parangkona. Namulengka alama'na, sideppe'na kantoro cama, ilauta cedde 3 metere, tapi degaga parangkona, de nalettu. Ai makkotoi naseng anre gurutta. Makkamalaki, mappegau madecengngi, na de nasibawai salawa, yakketorangngi de nalettu, nasaba degaga parangkona. Parangkona malae salawa. Iyatu kassinna rekko megaki massalawa. Ipangulai seddi jama-jama madeceng, massalawaki. Ipacappuri seddi gau-gau madeceng, assalawaki lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining tomatoa malebbiku, silessureng-selleku mulai manengka hadir. Makkita anre gurutta e. Silessurekku e, mapa undang lokko ji bissu e. Ses Ali Al-Hindi. Alhamdulillah. Insyaallah pede mabarakka jamaata. Iye wenniwe, iye meloe wappallaturang lokko idi maneng ri tujunna doa. Engka parellu doang de natollai Puang Allah Ta'ala. Engka to doang natolla Puang Allah Ta'ala. Itu passabarang namega ri pallongatta magaji, mattau-taungenni, pulo taunni mello doang de'pa natarimai Puang Allah Ta'ala. Ayana melo pangoloakki ri engka parellu doang de natollai Puang Allah Ta'ala. Ya, iyaro idi rupa tauwe parelluki maega parellu doang. Nasaba aga senjata utamata umma sellengnge doa. Itu passabaranna makkeda pangulutta Umar bin Khattab, "Yang aku takutkan bukan karena tidak diterimanya doa, tetapi iyaro maladde uwe tau narekko makuttuka mello doang." Ello doang muki. Itu de nagaga agama massuroang pello doang liwa egana, pappada-pada agamata. Tapikkiri gare. Paseddingi mello doangi, isalai ro tinro mello doangi, megi tama WC mello doangi, isalai bola. De nacappu doae. Idi mani. Makkeda siadanna kapa, degaga wedding tollai takdir e, degaga wedding tollai toto e, degaga wedding balai toto e, banna doa. Maka salah satu cirinya orang cerdas hidup berdoa. Makanya Allah membenci orang-orang yang sombong. Siapa itu orang-orang sombong? Salah satu keterangan Allah, orang yang malas berdoa. Ya, napaham mana itu makaja doang. Dia mulai malas sara. Nih. Ya, saya pribadi mohon maaf. Kesiari-ari na kecelakaan. Ya, kurang renna mago kecelakaan. Ternyata penyebabnya satu. Lupa doa. Lupa doa ketika naik kendaraan. Coba berdoa saja. Ya. Sining tomatoa malebbiku, silessureng sellekku malebbi maneng engkae hadir. Engka seddi makhluk de nitolla doana pole okko Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu rumusna doa, Bapak Ibu, mohon maaf. Pede mapaccing tauwe, pede malomo natarima Puang Allah Ta'ala pellodoatta. Pede mega rota, pede masussa tu natarima Puang Allah Ta'ala doata. Ya, makanya ada satu sahabat yang oleh Nabi diajarkan, "Wahai sahabatku, ya, perhatikan makananmu. Kalau makananmu bersih, doamu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Iyana napegau seddi sahabat e, sehingga terkenal ini sahabat dengan doa yang makbul. Onro makbulna doana, kata keterangan yang kita baca di sejarah, belum de'pa napanonno jarinna, narekko mello doang, itarimai doana. Iya idi mattattongenni mello doang, ya masussa mpa itarima pellodoatta. Aga passabaranna, ai megi dosata. Salah seddi dosa manusia modern tidak memperhatikan makanannya. Mohon maaf. Saya salah satu ustaz yang sering menyinggung ini. Karena banyak manusia silessurekku makkue, yang penting acara anre engkai. Tapikkiri-pikkiriki yolo, niga panreki. Ya. Nasaba macarepai anrewe, salah satu penyebab doa tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makanya, makkeda Puang Allah Ta'ala ko malebbi, "Falyanzuril insanu ila ta'ami." Engka lalo rupa tau renna-renna ipikkiri-pikkiriki aga nanre. Ya, nasaba sangat berkaitan dengan doa. Tapi bukan itu yang saya ingin titik beratkan pada kesempatan malam hari ini. Yang saya ingin sampaikan adalah ada makhluk sangat suci, tidak pernah berdosa. Siapa itu? Malaikat. De'gaga dosana, mapaccingi, makanya itarima doana. De'na mungkin itolla parellu doanna malaika'e. "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Itu gambaran malaikat di Al-Quran. De' nangka nadorakai Puang Allah Ta'ala, nennia engka simata papole aga iparentangi ko Puang Ta'ala. Iya engka malaika isuro suju, mappammula jajiang lettu, engka dapat suju lettu kiamat. Siaga juta ro umuru'na lino? Semenjak diciptakan sujud terus. Engka malaika mappammula ijajiang parentah roko, roko matteru lettu kiamat. Ih. De' nangka dorakai parentah, de' napadai disujui tau, maitta-ittai puai massuju. Maddupa-dupanni modele'na mammung, engkana more, engkana massemmeng, sakkarupa. Bayangkai malaika'e, de'na siesso, de'na sitaung. Majjuta taunni suju, de' nangka na maddareke roko. Salah satu penyebab salat tidak diterima, ruku sujud tidak benar. Mohon maaf. Ya, engka sahabat tama masigi'e, massumpajang mappada manu mappitto'e, makkeda Nabitta, "Sumpajang ko pimeng," de' massumpajang denre. Mohon maaf, lanjut. Engka to, sehingga engka to makkeda, "Weh, nyameng pa tu malaika pattiup torompe'e." Ni? Apa cijami? Makkeda Nabitta, de'. Iyaro malaikat peniup trompet diterangkan di dalam hadis, mappammula runtu parenta pole ko Puang Taala makkeda, "Iko jama-jamang mattiup trompe rekko kiamai." Aga naseng ko keterakko dari saya, mappammula ri wettue nataro ri trompe ko elo timunna. Bayangkan nih, mappammulai parenta mattiup trompe, lettu esso, lettu kiamat tu, de' napaja tuli angka trompe ko timunna. Standby, kata orang modern. Bayangkan nih, majjuta taunni standby, melo mattiup trompe, de'pa napegau'i. Jadi tu ga malaika, de' namaressa jama-jamanna. Na idi rupa tau, tanu tammagai mana nareke. Ni, ini. Doa malaikat. Kenapa kita butuh doa malaikat? Ada tiga alasan kata para ulama kita. Engka tellu alasan magai ni apparellu doana malaikat. Yang pertama, doa malaikat itu karena makhluk paling suci malaikat. Ya, anre gurutta, sikessi-kessi anre gurutta, sitanre-tanre bacaan anre gurutta, silebbi-lebbi anre gurutta, ada cacatnya, ada kekurangannya, ya, ada aibnya. Malaikat makhluk tak punya aib. Ini alasan pertama. Pede mapaccing agagai, pede malomo tarima perluanna ku Puang Ta'ala, dan itu adalah malaikat. Yang kedua, naseng anre gurutta, magani apparelluang doana malaikat. Karena makhluk paling banyak di dunia malaikat. Jadi, seddi hadde sarrampe makkeda wettunna ipammiraja Nabitta, naite okko langi'e, pitu susu tu. Iyaro langit pertama naseng Nabitta pada ciccingnge, langit kedua sama dengan padang pasir, langit kedua lagi dibandingkan langit ketiga, begitu terus. Mappadami ciccingnge, iyaro langit ketiga mappada padang pasir. Pede menre mariase, pede liwa loanna. Na makkeda Nabitta, de' gaga tellu jari onrong yase langie, sangadinna engka malaika. Bahkan ada nas hadis yang menjelaskan, langit berteriak setiap hari, magai, matane'i. Liwa tane'na. Liwa eganna malaika. Di hadis lain, Nabi pernah juga bersabda, ya, yang artinya kurang lebih, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jumlana malaika e okko langi'e lebbi maega naiya kessi okko wiring tasi'e. Siaga ro egana, Pak? Silite lagi, de' bakal mulle bilang. 1 liter. Bayangkan ko seluruh pantai di dunia. Makkeda hadisna Nabitta, maserro maega iyaro malaikae naiya kessi okko wiring tasi'e. Ada lagi hadis ketiga yang saya pernah juga baca. Makkeda ro hadis e, tiap malam 70.000 malaikat tawaf di Baitul Ma'mur. Cicemi sepanjang hidupnya. Ini siaga ni umurna lino? Menurut ahli sejarah, ahli arkeologi, sudah miliaran umurnya dunia. Na cicemi ro mattawaf, na 70.000 siwenni. Demi tulle manre rekeng-rekeng enro egana. Ini alasan kedua. Magai na malaika e addanno doana, nasaba liwa egana. Idi lagi berjamaah, mohon maaf, mungkin seratusan atau 200-an berjamaah di sini. Pede mega ki mabbare jama, pede mega makkaming, pede maega kemungkinanna natarima parelluatta Puang Taala. Magai, siddimi itarima parelluatta ko manange. Amin. Wedding jaji denre iya mello doang, tapi engka ri pellangan jamaata yang diterima doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, entah karena sakit, entah karena sabarnya tinggi sekali, entah karena raja bersyukur, pandai bersyukur, pessabaranna diterima doana. Yang jelas, de' gaga missengi, pegai ri pallawangatta itarima doana. Itu sebabnya makin banyak orang berdoa, makin bagus. Dan jumlah terbanyak yang dimiliki bumi ini adalah jumlah malaikat. Ini alasan kedua. Alasan ketiga, Bapak Ibu, mohon maaf, magi ni apparelluang doana malaika'e, nasaba gratis. Di, itu ni waja. Coba ada gurutta Ustaz Ali Hindi tau lokko bolata. Paling tidak beppai panreang, ipinuang kopi dan semacamnya. Salah cedde nakato amplopna. Tapi doana malaika'e gratis. Tidak perlu bayar. Banyak, bersih, kemungkinan diterima sangat besar tanpa bayaran lagi. Itulah tiga alasan kata para ulama kita mengapa kita butuh doa para malaikat. Selanjutnya yang saya sampaikan, dan ini yang paling inti. Pekkogi carana nalodoangi malaika'e. Nasaba de'na sininna rupa tauwe yello doa mana okko malaika'e. Ai maega narampe anre rupa tau ko kitta'e, tapi tellu melo paletturangi. Ya, mudah-mudahan waktu cukup. Yang pertama, narekko meloki nello doangang malaika, malaika maega, malaika mapaccing, dan tidak perlu modal, maka yang pertama kata agama kita, rajin menghadiri majelis ilmu. Iya, iya. Nala maneng ni dia. Iya, Pak, baik onrongnge menurut kalau kita baca hadis, penuh malaikat. Karena ada riwayat menjelaskan setiap malam dan setiap hari Allah perintahkan malaikat turun ke bumi. Apa nacari? Majelis ilmu. Narekko engkana tau tudang-tudang maddeppungeng marengkalinga pangajakna agamae, marengkalinga ayat-ayatna Puang Taala, marengkalinga hadis apa, iyana nasappa malaika'e. Mohon maaf, mega wita tomatoakku massongko pute. Wattuanna pura lettu okko tana marajae. Engka tu onrong okko Madinah, liwa lebbi'na. Iya mau ke liwa sussani attamai. Nanti pakai apa lagi istilahnya, Ustaz, tu? Pakai sip-sip apa orang mendaftar baru bisa masuk. Saya umrah 2025 Februari, cuma sempat masuk dua kali, itu pun sangat berat. Tengah malam, pendaftarannya susah. Di dalam pun Raudah itu sangat sebentar. Raudah namanya ya, tempat yang sangat dikabulkan doa. Tapi makanya Nabitta Raudah bukan cuma itu. Ini juga Raudah. Jadi makanya gurutta, narekko meki mappada bateta makkasiwiang lebbi'na majelis ilmu. Makanya saya bersyukur di sini, tomatoakki silessurekki mega monro tudang. Ya, biasa masigi ujokkai, mega-egani sedding safari. Nappa nawita iye maroa-roa. Nah, ini pencinta ilmu, mohon maaf. Meki nallo doangang malaika ini, tasappa. Ya, majelis ilmu, entah acara maulid, entah acara Isra Mi'raj, entah majelis ta'lim, onrong aggurung. Hadirki. Okko itu nello doangi malaikae. Aga nello doangi malaikae, kata hadis Nabi, mappammulaki hadere lettu lisuki, de napaja nello doangi malaikae supaya naddampangi Puang Allah Ta'ala. Ya Allah, ampuni, Allahumma gfir lahum, Allahumma gfir lahum, Allahumma gfir lahum. Malaikae na mello doangi, luar biasa. Mohon maaf, tomatoakki. Manusia sukses itu bukan manusia yang tak pernah salah. Manusia yang berhasil itu bukan manusia yang tak pernah berdosa. Tetapi manusia sukses itu orang yang mati diampuni oleh Allah. Ya. Banyak ulama, mohon maaf, tappodoi Ustaz Ali termasuk, ya, termasuk mati dalam keadaan su'ul khatimah. Ya, kalau Ustaz Yahya Waloni, alhamdulillah. Sementara khutbah meninggal. Tapi de'na cedde pendosa besar, husnul khatimah. Magai? Iya, dampangi ko Puang Allah Ta'ala. Maka yang paling penting dalam hidup itu bukan tidak pernah berdosa, tetapi yang paling penting dalam hidup, bagaimana kita sempat diampuni oleh Allah sebelum meninggal dunia. Ya, maka tu kisah mapala ri lalo ko celitta 100 taung nauno. Ya, ku akkalang ipake na mungkin tama suruga. 100 taung nauno. Ciddimi lagi tau yuno nakkeda Puang Ta'ala neraka. 100 taung nauno. Tapi dijelaskan di hadis yang panjang, Nabitta maccarita okko yolona sahabat e tentang kisah ini Bani Israel. 100 taung nauno, tapi di akhirnya dia bertobat. Nasalai kampongnge, mattangangi mallala lokko onrong madecengnge, naiala nyawana ko Puang Ta'ala. Apa kejadian? Karena dia tobat baru meninggal, Di sinilah malaikat bertengkar antara malaikat Ridwan dan malaikat Malik. Makkeda malaikat Malik, "Tawaku, metta mewanni utajakko. 100 tau muno. Huh, manrasan." Makkeda malaikat Ridwan, "De. Tania tawamu e, tawaku e." Rumus dalam Islam, "At-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah." Orang yang bertobat dari dosanya seperti tak punya dosa. Kanjaro agamata. Tau toba e pole okko dosana, mappada to degaga dosana. Makanya paling penting tomatoakke. Ya, selalu beristighfar, beristighfar, beristighfar. Kanjana agamata tomatoakke. Iyatu Puang Allah Ta'ala, yaku deceng melo ipegau, nappai niakang, nacatani malaika siddi. Narekko ipegaui nacata 10. Tapi narekko ja'mai ipegau, narekko nappa rencana de' nataccata. Ipegau laginna. Ada sebuah riwayat menjelaskan, de'pa nacata Puang Allah Ta'ala, de'pa nacata malaikae. Dosa ipegau denre essoe tomatoakki, de'pa nacata malaikae. Napattanjengi Puang Allah Ta'ala. Narekko mello dampangi matu kuwenni, de' najaji cata. Kanjana agamata. Makanya ada hadis yang menjelaskan, siapa yang berbuat dosa di siang hari, Allah buka pintu maafnya di malam hari. Sebaliknya, siapa dari hambaku berbuat dosa di malam hari, aku buka pintu maafku di siang hari. Malliweppi tu 24 jam, narekko de' tatoba, nappa tu dicata malaikae. Ikanja'na agamata. De'na tappa nacata malaika nakko mappegau majakki. De'na tappa nacata malaika nakko engka dosa pura pegau. Napattanjengi Puang Allah Ta'ala. Nasuro Puang Allah Ta'ala malaika, "Aja olo mucatai. Jakkamma melo tobai." Dan ini yang dilakukan malaikat setiap ada tempat begini. De'na paja nadoangi, "Allahumma ghfir lahum, Allahumma ghfir lahum, Allahumma ghfir lahum." Bayangkan tomatoakki, narekko malaikat melo doangi, nadampangi Puang Ta'ala. Na, aga de'ha natarima Puang Ta'ala. Makanya alhamdulillah maladdaka maraja mario. Mega silessurekku okkoe Masjid Tarbiyah Baranti. Cocok miro? Ya, suka pengajian. Karena itu salah satu cara untuk dimaafkan oleh Allah, karena kita dimintakan maaf oleh malaikat. Yang kedua, di hadis dijelaskan, siapa yang menghadiri majelis ilmu, maka malaikat selalu mendoa kita dari awal sampai akhir. Allahummarhamhu. Puang, tamasei, tamasei, tamasei. Narekko malaika'na mello doangi, namaseiki Puang Allah Ta'ala. Maka de'na gaga namaseiki Puang Allah Ta'ala. Ya. Na iyana pammasewe parellu simata ilellung. Ya. Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala nonton salama, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala ilellung yasengnge anyamang-nyamang. Begitu seterusnya, makanya tomatoakki rajin menuntut ilmu. Apalagi zaman sekarang, mohon maaf, narekko de'ti mattuntu paddissengeng maressa gitu. Mega persoalan ipegau bukan sengaja, tapi karena tidak tahu. Ipegau'i seddi dosa bukan karena mau, bukan karena sengaja, tapi karena tidak tahu. Ya, mohon maaf. Di antaranya, di mega wita silessureng sellekku kowe oroane makkiulawang, oroane mallipa sebbe. Di, yaku ipake ro paddissenganna naccia nabitta. Nigi-nigi makkiulawang oroane okko lino de napake ko ahera. Aga bettuanna de natama suruga. Nasaba salah seddi pakeanna to surugae ulawang. Ya, nigi-nigi oroane pake sabbe okko lino, de napake ko ahera. Tapi mega silessureng sellekku ita macciccing ulawang, marrante ulawang. Rante lagi bawang, mohon maaf. Tahun berapa dulu itu, ulama mengeluarkan fatwa, laki-laki haram memakai kalung. Kalung apa saja. Ya. Apalagi ulawang, dua ini dosana. Dosa karena rante, dosa karena ulawang. Ya ku ciccing sunnah. Tapi kalau ciccitta ulawang, melanggar lagi. Apakah membatalkan sholat atau tidak? Ini terjadi perbedaan pendapat. Ya. Ada yang bilang cuma sekedar berdosa, ada yang bilang tidak sah salatnya. Nah, makanya kita butuh ilmu. Ini kenapa agama kita sangat mencintai penuntut ilmu, karena memang ini perlu ilmu. Itu agamata nasuroki utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Iyasengnge mattuntu paddissengeng, mappammula jajiki, mappammula ko toja-tojanna indota, lettu mate. Matepi to paja wajib mattuntu paddissengeng. Mohon maaf, saya pribadi. De upaja kasi marengkalinga, pasal makurang baca ka wattukku malolo. Ya, marengkalinga to ne pake. Ya, salah satu di antaranya, iya, makkeda baru-baru kita berkorban. Dulu, ya, upegau iya, nasaba depa upahang. Kalau pergi lebaran tidak makan, pulang langsung makan. Dihitung puasa. Ternyata yang Nabi lakukan yang lebih utama. Apa itu? Pulang, pergi masjid tidak makan di waktu fajar, baru pergi salat sampai jokka malleppe, lisi mantu, iyaro pakaroba yanre. Iyaro karoba igere'e, iyanre. Iyaro malebbi. Saya kalau tidak salah baru 3 tahun lakukan ini. Iya, daging kurban yang saya kurbankan hari itu, itu yang saya tunggu. Wai, maressa biasa, biasa okko bolae terakhir igere sapi. Biasa iya ogere ta 10 lebbi gua lapparangi. Nah, biasa sapi okko bola terakhir igere. Jadi biasa jam 1, jam 2 baru makan. Tapi ucara nih, sapi okko bola lo nomor seddi lo gere. Ya, sehingga pole matu maccanna ya jaji nih. Ya, ini namanya ilmu. Aja tu paja magguru. Ya. De'na paja tu tattamba paddissengeng, wah, banyak sekali. Makanya saya selalu berkata, jangankan orang dewasa ceramah, anak-anak lagi menre latihan, kurang malangi, toli engkau seddi golongan paddissengeng baru. Anak-anak, apalagi bangsa guru tau sasali. Liwa ikanna lolongeng. Anak-anak lagi na maccerama, rekko mungkin marengkalinga, toli engka paddissengeng baru lolongeng. Onco pasiana rekko anre gurutta mabbicara, liwa egana paddissengeng. Ya, mohon maaf, sosial media dengan adanya HP dan semacamnya, idi menonroi. Ya, iya Bapak Ibu, mohon maaf, mudah-mudahan bukan ria, de ukke HP-ku, ude ku mangaji yolo. Ko de tu tania to telpon. Apa ku telpon natama tu mangaji yolo, laba itu. Ya ku tania to telpon, de tu ka penting maladde. Selalu saya buka Qur'annya dulu. Paling tidak seddi ayat ubaca. Ya, biasa satu halaman, baru buka yang lain. Meki marengkalinga ceramah ka manokko e, mappammula bahasa Ogi, bahasa Cina, bahasa Jepang, bahasa Inggris. Idi mani, pega tapuji. Kalau saya favoritku kalau Ustaz Bugis, Ustaz Doktor Agus yang di Manituna Gurutta Farid Wajidi, Mangkoso. Kalau nasional, saya lebih suka Ustaz Umar Mita. Ya, silakan buka-buka. Kalau saya favoritku itu. Ya, penjelasannya termasuk Abdullah Zain yang, ya, salah satu di TV Roja. Kalau Ustaz Umar Mita itu umum. Tidak tertentu ya. Yang banyak yang bilang Wahabi. Tapi saya ambil ilmunya. Ya. Aja to paja magguru. Ini yang pertama. Meloki nello doangang malaika. Rajin-rajin ikuti majelis ilmu. Karena raudatun min riyadil jannah salah satunya majelis ilmu. Bukan cuma raudah yang ada di Masjid Nabawi. Ya. Makkeda anre gurutta kurang lebih pada alabbirenna. Narekko engka wedding pappada-pada cedde, rajin-rajin maccio okko majelis ilmu. Ini yang pertama. Yang kedua, tomatoakki silessurekki anak-anak yang hadir, narekko meloki nello doangang malaika, maka yang kedua sering kita lakukan adalah berinfak. Ya, massedekah. Ya, alhamdulillah, tempat bersedekah sekarang, ya, mega ladde onrong massedekah. Ya. Berinfak. Tapi perlu tomatoakku juga tahu, silessurekku tahu, makkeda iyaro infak e, Bapak Ibu, engka dua. Ada infak wajib, ada infak sunnah. Ni, iya bugani manginfak sunnah, nangke wajib dini pigau. Iya, mappada tassanrupa, marajjiki massumpajang duha, marajjiki mattahajud, tapi de ti massumpajang lima wettu. Iya, mappada tassanrupa iya. Makkoro, nari makkoro makkeda agamata, wajib e yolo ipasilennareng, nappa ipigau sunnah e. Pegena wajib engka dua. Infak yang wajib yang pertama utang. Makanya dalam Islam, ketika punya harta, yang pertama dipikir utang. Ya, di tempat lain saya pernah bahas, salah satu penyebab orang tidak mungkin masuk surga kalau meninggal ada utang. Siabbugani massumbang ko masigi e, apa engka to silessuretta begala apa massumbang ko masigi e, engka inrenna de nawajai. Di bayar utang iwaja inreng wajib. Bahkan tau mate syahe laginna, Nabitta de namelo massumpajangi narekko engka inrenna. Amakeni yang pertama tau matakke jakka masilessureng kongkonronge, nasaba gampang wita tau makkinreng, iyatu yasengnge kredit inreng. Itu yasengnge aga jarna pegau ogi ero, setiap pane atau setiap bulan. Arisan. Hati-hati. Inreng mana tiro? Arisan inreng, kredit inreng. Makanya Nabi setiap hari itu berdoa, berlindung dari utang. Ya, ya umma'na samanna nasappa inreng. Bolana inreng, kendaraanna inreng, ulawanna inreng. Di baju seragamna inreng. Hindari. Nabi berdoa setiap hari, "Ya Allah, lindungi aku dari dosa dan utang." Artinya apa kata ulama kita? Dosa dan utang disejajarkan. Ya. Makanya kalau bisa jangan berutang. Maka itu aga toni ji pega ustaz na to minra pana jaji. Ya, alhamdulillah, mohon maaf. Dulu saya sebelum tahu sempat moto. Tahun berapa dulu itu sempat kredit motor? Tahun 2005, kalau tidak salah. Begitu tahu tahun itu juga langsung lunasi. Karena ternyata tidak dibenarkan oleh agama. Kalau kreditnya tidak benar, ya. Nah, ini yang pertama, kredit, utang. Bayar utang dulu. Kalau mau berinfak, ini infak wajib. Yang kedua, zakat. Ya, zakat. Idi paggalungnge melo dampeng maraja, tengngareng sekka'na waramparang tadi, sekka'na aseta, sekka'na karesota, pedagang yang ada uangnya di bank di atas berapa sekarang kalau kena perhitungan emas? 1 tahun tinggal di bank, ingat, tiap tahun wajib zakatnya, bukan cuma sekali. Kalau uang kita di bank cukup satu kali keluarkan zakat, maka tiap tahun kena zakat. Bagaimana cara supaya tidak kena zakat? Kurangi dari takaran yang ada. 85 gram emas, ya ku genna iro ditta ko bangnge tiap tahun kena. Makkotoro ulawatta, narekko engka ulawatta ko bolae bukan perhiasan, mohon maaf, bukan perhiasan, cuma disimpan saja. Ya, 85 gram tiap tahun kena zakat. Bukan sekali. Karena mega selek pangi cicemi. Uang tadi bank tiap tahun kena, kalau cukup untuk satu sekali kena nisab namanya. Setiap tahun. Tapi tahun yang dipakai bukan tahun biasa, tahun Islam ya. Muharram, Safar, dan seterusnya. Bukan pakai Januari. Karena beda itu. Ya, ini yang kedua, infak. Baru yang kedua, baru pikirkan infak sunnah, ya, rajin di masjid. Karena ada hadis yang menjelaskan, tungke esso-essona, engka dua malaikat mello doang. Aga doanna? Lain, silaingan doana. Yang malaikat yang pertama berdoa, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." E Fuang, tareangi passelle tau mangimpa'e, tau massidakkae. Malaikat yang doakan. Berarti mendapat doa malaikat. Yaitu passabareng de na cedde tau magala massidakka, de na pede cappu tu waramparanna. Pede maegai. Magi malaikat melo doang, iyaro doana malaikat assesso, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." E Fuang, tareangi passelle ri tujunna to engkae passui waramparanna ri laleng napuri Puang Allah Ta'ala. Tapi malaikat satu lagi berdoa, "Allahumma a'ti," apa, "mumsikan talafa." E Puang, tasolangi waramparanna to de namelo massidakka. Jadi, biasa tu badari tappa taddeng, biasa tappa engka sesuatu kejadian. Nah, ini doa malaikat. Ya. Jadi yang malaikat doakan setiap sehari itu berinfak. Makanya digalakkan itu infak, termasuk Ustaz almarhum Syekh Ali Jaber, saya pernah nonton ceramahnya, menganjurkan beliau, biasakan infak setiap pagi, setiap pergi sholat berjamaah subuh. Ya. Karena amal yang Allah paling cinta itu yang kontinu, yang terus-menerus. Amala mannennungeng namu cedde. Contoh, massidekkaki subuh-subuh, okko masigita, 1000. Tapi subuh-subuh, tiap hari, 30 mi sebbu siuleng. Tapi engka tau massumbang 500 sebbu. Tapi ciceng mi sitaung. Atau ciceng mi siuleng. Ah, makkeda kamata malebbi iye, namu 1000 mi tapi wenni-wenni. Dan ingat, ya, subuh itu kenapa mulia? Karena bertemu dua kelompok malaikat. Kelompok yang jaga malam mau naik dan kelompok yang jaga siang mau turun. Ketemu di waktu subuh. Ya, kada ayat, ya. Innal fajra kana masyhuda. Majeppu wettu subuhe nasaksikangngi dua kelompok malaikat. Ah, itu passabarang naliwa lebbi'na narekko yulle massidakkae tungka, tungka kita pergi berjamaah salat subuh. Ya. Ah, ini berinfak. Apalagi tomatoakki silessurekki, infak juga itu salah satu cara kita tolak bala. Engka nengka seddi wettu mattangangi mappaguru seddi anre gurutta, Syekh, kalau waktu itu, tiba-tiba engka tau gora. Maka, "Eh, Ustaz, kecelakaan anakta, manrasani. Nulle liwa peddi'na." Tapi Ustaz tenang-tenang saja. De nametta gora sikasiro tau, "Eh, Ustaz, kecelakaan anakta. Nulle mateni kapang." Tetap tenang ini Ustaz. Ya, akhir pengajian ditanya, maka de, "Ustaz, saya tadi teriak dengan sangat lantang liwa tauku. Magi dina biasa-biasa." Aga naseng anre gurutta, "Witai denre ele'e anakku massidakka." Nah, yang saya baca di hadis, narekko massidakka tau ri ele'e, ijamin okko Puang Taala salama lettu magaribi. Nigi-nigi tau massidakka ri wettu magaribi, ijamin okko Puang Taala salama lettu subuh, lettu ele. Aja kulle pegau iye menyumbang di pagi hari, menyumbang di malam hari, di awal malam, dipastikan najagaki malaika'e. Iya. Ah, itu salah satu dari kelebihan infak selain mendapat doa dari malaikat. Ya. Makanya tomatoakki silessurekki, agama kita mengajarkan salah satu amalan yang sangat dianjurkan, rajin-rajin berinfak. Magalaki massidakka, ya. "Wa ma anfaqtum min syai' fahuwa yukhlifu," kata Allah. Agi-agi ipassu pole okko waramparang engkae naleki Puang Allah Ta'ala, pasti naselleangngi Puang Allah Ta'ala. Na Puang Allah Ta'ala masselle, Pak, de nasiddi, de nadua, kaminang cedde 10. Ya. 10 pamalakna. Bahkan kalau kita baca di surah Ali Imran, ya. Ketika Allah berfirman, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Jadi nulle mega mega pagalung ko? Apa pacciramai pagalung? Itu nama bulu bawang. Pagalung. Ya. Aga naseng Puang Ta'ala? Akkalarapanganna. Narekko ibalanci agagatta okko agamana Puang Ta'ala, mappada tassanrupa narekko mattanaki sibiji ase, sibiji tanaman. Iyaro silice'e ase, Bapak Ibu, makkeda Puang Ta'ala silice iye ase, narekko tui matu mattakke pitu. Taperhatikan mui aseta. Ya, narekko engka sibiji ase tatana palungnge, kaminang cedde takkena itu pitu. Iyaro pitu takke matu mancaji batang. Aga naseng Puang Ta'ala, "Kullu sumbulatin mi'atu habbah," tasseddie batang 100 bijinna. Siddi itanang, tabbage pitu, tasseddi bage 100, berarti 700. Sehingga makkeda adanna agamata, siddi ibalanca okko agama Puang Ta'ala, naselleangngi Puang Ta'ala 700. Yang penting yakin. Ya, ko matanre raguki, matanre tangngaki, ya. Biasa. Dena kejadian. Ya. Makanya yakin apa yang Allah janjikan. "Innallaha la yukhliful mi'ad." majeppu Puang Allah Ta'ala pura de' nangka nabbokori jancinna. Ya, salah satu janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda mubalance agaga engkai narengngi, na Puang Allah Ta'ala tu marengngi. Di, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Dan sebagian dari harta yang Allah berikan, infakkan. De' nakkeda Puang Ta'ala iya manenna. Makkedasi anre gurutta pannahawue min, yang artinya sebagian kecil. Tania sebagian besar. Benne 1 juta ilolongang nasuroki Puang Ta'ala balanja 700, matana. Te makkedami ayang Puang Ta'ala, lekko 100 ilolongang, 2,5%. Ya, ilalenna 1 juta, 25 sebbu. Itu kalau zakat, zakat harta. Kalau zakat padi, 5%. Ada yang pakai 10%. Mohon maaf, saya pakai 10%. Bukan karena saya kaya, tapi ada penjelasan ulama, kalau sawah itu diairi dengan air yang pakai biaya, 5%. Tetapi kalau sawah yang diairi dengan air gratis, 10%. Maka betul aku juga bisue air gratis. Dinangkani waja. Sehingga saya keluarkan zakatnya. Makkadaki, ai, na mega racunna, mega pupukna, alette yaro. Ya. Insya Allah. Jadi yang kedua, meloki nello doangang malaika'e, maraji-rajiki berinfak. Insya Allah selalu didoakan oleh malaikat. Ini yang terakhir. Narekko meloki nello doangang malaika'e, pasti natarima Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tello doangangngi pada-padatta rupa tau. Di contoh, pokoknya saya bersahabat dengan Ustaz Ali, "Ya Allah, sehatkan Ustaz Ali." Apa kata malaikat? "Wa anta," iko tu. Di agi-agi yello doang silessuretta, tappa makkeda malaika'e, "Iko to." Yello doang silessuretta sogi, makkeda malaika'e, "Iko to." Yello doang silessuretta sukses, makkeda malaika'e, "Iko to." Yello doang silessuretta mabbene baru, keda, "Iko to." Nah, jatuh sini ero, mica ibu-ibu e. Di, tapi ya, doakan yang baik, tapi ikhlas, tulus. Ya, doakan yang baik-baik saudara kita, maka itu juga akan kembali kepada kita. Ah, makanya itu sahabat riolo, kalau kita baca sejarah, napoji metto mello doangngi silessurenna. Ya, nello doangeng supaya mattuju wija-wijanna silessurenna, nello doangeng supaya makanja keluargana silessurenna, nello doangeng supaya berhasil jama-jamanna silessurenna, nello doangeng supaya sehat silessurenna. Magai, napahang madecengi. Makkeda, aga yello doangengngi silessuretta, iya toro nello doangengngi malaika'e. Ya. Nah, makanya salah satu cara kalau kita mau cepat diterima doanya, ello doangeng silessuretta. Ya. Tapi kusiriati pole, masussa. Kada aja lalo napasogi ro, Bu. Iya. Aja lalo natapasseha iya ro, Bu. Aja, nah, itu kusiriati. Makanya dalam agama ini yang paling, salah satu amal yang paling berat timbangannya, kata ulama kita menjelaskan, hampir timbangan itu tak mampu menimbang begitu beratnya. Apa itu? Memaafkan kesalahan orang lain. Di, kalau maaf yang ada, malomo lo doang silessuretta. Ya. Addampangengngi, waddampangengngi, waddampangengngi. Malomo lo doang silessuretta, narekko maraja addampangi. Dan ini memang berat. Ya, yang banyak di kalangan manusia, mohon maaf, magi na mega tu sibombe, Ibu. Oh, Ibu. De' to ga bombe'ta? Baik, makkeda bapak bahaya tu. Di, narekko tasayangi aleta, tausahakan lisuki ri pammasena Puang Ta'ala, de' gaga bombe. Ya. Dan itu bisa terjadi kalau maaf. Maaf, maaf. Mohon maaf, saya juga sempat tergugah oleh sebuah ceramah. Magi na tori monrie maega lasa muba. Mega lasa magala pole. Ternyata penyebabnya dendam. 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 Kenapa orang dulu banyak yang sehat? Ternyata kunci hidupnya maaf, maaf, maafkan, maafkan, maafkan. Itu sebabnya Profesor Doktor Quraish Shihab pernah menjelaskan, makkeda di dalam Al-Quran, de'gaga parentana Puang Ta'ala mello addampeng. Tasappa-sappa ni, apa pakarna na Korangnge makkeda? De'gaga ilalenna Korangnge parenta mello addampeng. Tapi iya megai lalenna Korangnge makkeda Puang Taala, addampeng silessuremmu. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbu ay yaghfirallahu lakum. Malebbi ni wettu ini. Ayo simpulkan ni kapang. Jadi, salah satu ciri orang cerdas hidup, ingat, hanya doa yang bisa merubah takdir, kata Nabi dalam sebuah hadisnya, dan doa yang tidak pernah ditolak, doa para malaikat. Makanya amalkan tiga ini, rajin di majelis ilmu, yang kedua, rajin berinfak walaupun sedikit, namun sisebbu mi siesso, dan yang ketiga, selalu mendoakan sesama. Itu enaknya kalau kita berjamaah, didoakan semua orang. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, dan seterusnya. Mungkin ini yang saya bisa sampaikan. Pura bare'na pabarakka Puang Taala, napadanrekki Puang Taala acinnang ati, sumata mecciori lalang malempu'e, lalang narengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nassabari natapada salama lino onro cinampae, lebbi-lebbi asrimunna Puang Taala matti, insyaallah. Mungkin ini yang saya sampaikan, semoga kita semua mendapat rahmat dari kegiatan ini. Dan saya akhiri, minallahil musta'an wa alaihi tiklan, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.